Tervetuloa kallikaattajat. Minä olen Enne. Minun nimi on Valta. Meie tuleme teie juurde täna täiesti uue saatega Tont, mind Võtku. Tänases saates oleme tulnud Orissele gümnaasiumi, kus väidetavalt on keldris kuskil kooli vaim. Mille helistati kaks nädalat tagasi öeldi, et sellega on väga kiire. See on rõõmurõngas. Kuid me ei suutnud tulla siia, kuna see ilmutus oli lihtsalt nii väga. Meil on jäetud märke. Siit kohast tuleb võtta kinni ja nihutada see ketas siia. See ühendab meid otse ära tontidega. Vajutame ära. Nii, teie olge siin. Vajutatud. Kuulake nüüd. See! Tulge vaadake. See on 007. Ma arvan, et täna tegemist siin ikkagi James Bondi vaimuga. See võib olla James Bond, sest ta on oris selle sugemetega. Ta on. Ta oli mu vana isa õvetüte armuke. Kus sa läksid? Tule siia. Kas kõik on korras? Ilmselt on rünnanud teda mingi tont ja meie ei ole teda näinud. Oh, onge kaamera kinni! Onge kaamera kinni! Kus sa käisid vahepeal? See tähendab, et keegi enne meid siin käinud. Aga tundub, et nad ei ole siit välja pääsenud. Kallid televaatajad, ma pean teile ütlema. Ma juba kardan. Päris ausalt. Tondi püüdmiseks on vaja ka spetsiaalselt vahendeid. Tegu on Pohman 1400. Nüüd me demonstreerime teile, kuidas välja kutsuda tonte. Ehk siis tondi välja kutsume selle tuha. Kõigepealt me peame selle Pohman 1400. Kuna taga. Võtme TR 347. Kuna siia vahe. Ja nüüd. Sa oled valmis. Sa oled valmis. Samal ajal, kui nüüd teine tõmba pooni tööle, peab üks lugema tondi nüüd. Tondi luuletust ütleme niimoodi. Samal ajal saa kõiki tegema. See ole kerge kalli plaate. Nii. Sa tead, mida teha. Need tondid on siin. Need tondid on reaalselt. Sa häst midagi. Me teame nüüd, mida teha. Tonto, kus on mu koosäne kont? Handali tuu! On mine kuulda?